Rogatur ansim peritus coquendi. Saepe ab amicis dicitur me peritum coquendi esse, et certe ars coquendi studium meum magnopere excitat. Mea quidem sententia nihil jocundius nihil melius est, quam apud amicos cum vino aut cervesia cenare, et ergo me maxime delectat cibum amicis parare. Quamedo coquere didici. Pater meus, huius artis, quoque peritus est, sed ab eo non sum doctus. Me delectat in interreti YouTube, aut in televisione, spectacula, de coquendo spectare. Quorum spectaculorum sunt duo quidam coqui, quos magis aliis spectare mihi placet. He coqui sunt Alton Brown, Jamie Oliver ille coquus nudus. Et hi coqui non tantum praecepta et fercula parare demonstrant, sed etiam elementa culinaria docent, ut ego animo meo et sine praecepto possim coquere. Ex omnibus ferculis mihi notis, risotto est mihi praeoptatum. Hoc variis modis, variis elementis, facile parare possum.